Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, saqlaq arbov laer kur-eu ma. Iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer nae biflaf-eu aryamq heu-anr parya-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr aqduimaf janoeq jasawr-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Dzeur yaf-euq nyiq jawr aryamq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif garkawv-anr tafle-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf dzeur yaf-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq noeqtaq ma lor. Dzeur yaf-euq yawbae dzaw-awr nga laer ngeur nar, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Yawbae dzaw lafkhoer Miqyaer nae aqduimaf-anr pyurshuir myawqganq bifnaeq laf-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aqyawf-anr jaceuq-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr aqduimaf ya dzaw dzeur yaf-euq ma. Hawr-eu nyiq jawr tiq jawr-awr nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nae biflaf-eu tsawrhaq deuq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq yawqnavluf-anr aqduimaf-euq daefzir lafkhoer bi urlar-euq baqda mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer nyiq kawv tiqkawv aqduimaf ya dzaw dzeur yaf-euq ma. Heu dzaw smq dzaw tiq dzaw lafkhoer aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv ya dzawgeuf la laer aernar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer iqnan aryamq heu lafkhoer ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqdaq mawf-a. Aerkhawf ni heu nyiq jeq-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tiqpov maqngeur nar tiqpov, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr-aq, sarlaevni tiqjeq shaq-eu zanq-eu jeq-anr maqya tanqpuq ni yawdaef yadaef-eu maqngeur-a. Khoeruqtaf, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni tiqpawf-iq khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqya daq ni yadaef yajawr-eu maqngeur-a. Tiqjeqzaq paw maqngeur nar tiqghaq nav nae, maqngeur nar yawqha-euq daefzir lafkhoer nae shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqtsaev dzeur nya, yawqghaq yawqnavluf yadaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir khoertav keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, aryamq heu yamq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq-anr ya tanqpuq ngae maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae maqaer, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya mae. Aqduimaf Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer Miqyaer-anr aerkhof naeq nya mae. Aqjeq baqda mirnae, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae maqaer, aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aqjeq mirnae aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq nya-eu nga laer aernar, heulof-aer ghae-eu aryamq, heulof-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu shaq-eu zanq-eu jeq aqdui ha-euq daefzir khoertav keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Aqyawf aqduimaf-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqduimaf-anr maqbyaerdzae laer, aqduimaf naeq-aer Miqyaer aqyawf jawr-awr, aqyawf hawteq hawpir-awr bosav naeqlaf ma laer Miqyaer aqduimaf-anr sarjax dzaqtaq-euq Jarlif lafkhoer ghawqmya tsanr anr-eu mae. Khoeruqtaf, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq maqaer, heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf yapuq yamawr ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir heu Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr nyani Miqyaer mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr zmq-awr nae Miqyaer aqyawf-euq dawqpae jif pae lerni Miqyaer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr laer, iqnan garkawv heu-anr tafler-awr nae aqduimaf Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr janoeq jasawr nae ghaq par yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 2 hawr-eu 3 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-eu lof-aer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Jarlif heu lafkhoer hawngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer lawqhaw-eu jeq ghawqmya jeq keuvle ngae tiqjawr ghaq taqbaq. Aqjeq baqda mirnae aernar, Jarlif-euq tsanr lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqdui-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu jeq khoer-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer lawqhaw-eu jeq ghawqmya jeq javluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer lawqhaw-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf daq coer or coer-eu tsawrhaq pyeuflarni Miqyaer gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawzaq nyiq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqduimaf lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga, lawqhaw-eu jeq baqdanae aqdui ha-euq daefzir bimuiq lar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf larni Miqyaer gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif yawoer lafkhoer anr-eu Daqyeqlar-euq garkawv-anr aqduimaf sharnoeq hawsher. Daqyeqlar-aq, Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr tsawrhaq ghawqmya ghaq lavcawv mawf-eu mae. Aqyawf-anr tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq gar lafkhoer maqbi mrni lavtsoeq-eu jeq ghawqmyani aqyawf-euq daefzir lafkhoer keuvle-euq mae. Aerkhawfni, aqyawf-euq daefzir lafkhoer haiq-eu jeq maqmuiq-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr lavcawv lar ngae tiqjawr, lawqhaw-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, aqyawf-euq daefzir lafkhoer keuvle ngae tiqjawr, khaeq-eu khav-eu jeq maqaer, aqyawf-euq daefzir lafkhoer keuvle ngae tiqjawr, aqyawf aqjox-aer mr-euq nga laer aernar, Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 10 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yarsanrkhof khoer hmq-anr lafma daeq ghaq-euq garkawv Daqyeqlar yasiq ngae, irkanr ghof ir-euq mae. Aqyawf-euq nymr khoertav tiv-anr Yeqlursaqlaeq meuq paw pyawr-eu larghovzaq danr-eu mae. Aqmyanluf aqyawf kharmr haw-euq lof-aer, larghovzaq pantaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, tiqnan smq pov Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Jarlif-eu tsanr haw ngae tiqjawr, Daqyeqlar aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqcawq nae bikhaeq bikhav-eu aryamq lafkhoer aqyawf Miqyaer-anr noeqkeuv-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Uqshoe guirdzer yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Pawqtsuif pawqdmq dmq-awr tiqnan smq pov Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Daqyeqlar-euq daefzir lafkhoer, aqyawf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr noeqkeuv naeqmawr-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqbi tsaev ir-a. Aqyawf nae yawqjawr navluf mr haw-euq lof-aer, yawqjawr navluf mr yaf-euq lof-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqyawf maqbyaerdzae-ar. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae maqaer, aqduimaf ghaqbaq ngae maqaer, Miqyaer-anr ngaer nya mir-a. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar-anr dzawgeuf kar-eu, aqyawf-aq Miqyaer-anr maqngaer-eu uqtaf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqbi byov ir-a. Teumirnae aqyawf-anr haw-awr nae aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Khoeruqtaf, Jarlif yawshuif lafkhoer anr-eu 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 18 lafkhoer aqjox-aer paraer taq-euq nga laer aernar, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq keuvle ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, yawdoer jeq keuvle ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer nya mae. Heulof-aer durni, yawdoer jeq keuvle ngae, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr noeqmawr-awq, Miqyaer-anr taqngaer, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq-awq. Muiq ngae taef-aer maqngeurni, doer ngae taef-aer maqngeurni, yawqjawr navluf yawmuiq yawdoer, guiqlanq za hawr-eu guiqlanq doer, aqgeu ngae yamq khawf-aer nyir, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq-awq. Hawr-eu arsaq saq-eu Jarlif ardeuv-aq, Kawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 11-anr nae lafov paw, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer paraer taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer taq nga laer aernar, yawqjeq navluf-anr nawmaf nuima ghawqmanrni taq-awr daq coerni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq-anr nae dovle-euq ghaq baqdanae, nawmaf ghaqkhav larluf-ur laer aertaq-euq mae. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima heu ghawqmanrni taq-awr nae-aer daq coerni, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu lafkhoer aqduimaf ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq-euq daefzir lafkhoer nawr shaq-eu zanq-eu jeq aqgeu jeq-anr yatanq puq luf-eu ngar maqsiq nya nya. Nawq-euq daefzir lafkhoer khaeq-eu khav-eu jeq aqgeu jeq-anr nawr yadaq luf-eu ngar maqsiq nya nya. Aerkhawf ni, mq khoertav jawr-eu Miqyaer, nawq-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq shaqluf-eu, aqgeu jeq yadaq luf-eu dawqtawvluf, Miqyaer siqnya jir mae. Nawr myavbir arnavni yoer-awr armyav pov ngoer-euq dawqtawvluf Miqyaer siqnya mae. Khoeruqtaf, nawq-euq nuima lafkhoer nar-eu marnar khoer arnavni nar-eu garkawv Miqyaer siqnya mae. Teumirnae, aryamq heu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Khoeruqtaf, Miqyaer-aq nawq-anr gaq mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq teu-aq, tiqjeq nae maq lavpar nya. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf haw ngae tiqjawr ghawqmya jeq parlar luf mae. Tiqkhaeq nar tiqjeq, tiqkhaeq nar tiqjeq, ghawqmya jeq parlar luf mae. Aerkhawf ni Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer nawr hawr-eu ngaq-anr gaq-eu jeq heu-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Arhu ba nae aqduimaf-anr gaq-eu lof-aer, iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer-aq aqduimaf-anr gaq-euq mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Hawr-eu aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqmyanluf zifdan ni ghae-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq, nawr jav ngae nawq-anr gaq mae, nawr muiq ngae nawq-anr gaq mae. Aerkhawf ni, nawr shaqlar ngae, nawr tiqjeq maqjav ni pyeuflar ngae, nawq-anr maqgaq ni pyeuf-ir nya mae. Aerkhawf ni Miqyaer heughaq aqmyanluf nawq-anr gaq mae. Nawq-anr gaq-eu jeq teu-aq, maqpov maqpar lar, aqmyanluf zifdan ni jav-eu mae. Hawr-eu Aqda Miqyaer heughaq nawq naeq-aer ngaq naeq-aer aqmyanluf jawrluf mae. Aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq lafkhoer jawr-eu heughaq aqmyanluf aqduimaf naeq-aer zifdan ni jawrluf mae. Teumirnae, tsofngaer ni ciqcurni jawr-eu lafkhoer, nawr shaq-eu zanq-eu jeq nawr yatanq puq ngae maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqdui yatanq puq luf ngae maqaer, ciqcurni jawr-awr guiqlanq shar-awq. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awq. Khoeruqtaf, Miqyaer-or, aryamq heu yamq lafkhoer nawr ngaq naeq-aer jawrluf mae laer ngar siqnya ma. Teumirnae, guiqlanq huiqdui dui mir-a Miqyaer-or, ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-eu laer, aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima lafkhoer nae aqyawf-anr yawkhav khav-aer jaceuq-awq laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan yahaw yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq zaluf-ur.